Днями дітськый фолклорный колектив «Бабчина співанка», котрым руководить Ольга Прокоп по приглашенню головы подкарпатськых русинів Румунії Михайла Лаврука, быв приглашеный на міжнародный шахматный турнір «Кубок подкарпатськых русинів Румунії», у якому брали участіє спортсмены з многых стран світа, а наші діточкы мали можность узяти в них майстер-клас. На наш турнір, на подкарпатськых русинів, міжнародный турнір, де беруть участь чотири державы. І, як я сказав і по-румунськы, хто буде май добрый, най выграє. Орґанізаторы сього красного спортивного дійства — Румунська федерація шахматів, Союз подкарпатськых русинів Румунії, а визначали побідителів судді міжнародного класа Іван Костюк, Сорін Ципріан Мунтян. У рамках сього турніра наші діточкы мали красный концерт. Мавка ходила коло фіалочок, та му дати до роботы, тай до співаночок. Та му дати до роботы, тай до співаночок. Не раз у нас і сидів я коло мийочка, кістки бы ся розсипали, кобы не сорочка. Кістки бы ся розсипали, кобы не сорочка. Ой, выйду я на ту гору, та тепло співаю. Співанку нашу чують всі русины краю. Співанку нашу чують всі русины краю. Оп, шидириди-да, шидириди-да. Оп, шидириди-да, шидириди-да. А мы собі заспівали, бо было весело. Чути наші співаночки на третє село. Чути наші співаночки на третє село. А мы собі заспівали, бо мы дяку мали. І бы сте нас попросили, ще бы сте співали. І бы сте нас попросили, ще бы сте співали. І закіньовали, і затанцьовали. Всьо! Як усе, Михаїл Лаврук позмагав ся, абы наші діточкы мали можность увидіти выставку народных умільців, котра была представлена у вароші Сигет, увидіти соревнованя рицарів тай з ними ся пофотоґрафовати, а на вечур на централній площі Сигета удбыв ся святковый концерт, у якому взяв участіє колектив «Бабчина співанка». Мали зме можносц пообзерати на красоту водопаду Мара, а дале наш путь продовжи ся до Баю Маре, де проходив Международный зїзд православної молодьожи, котрый зобрав більше ги 3,5 тисячу вірників з 10 стран світу. Даный фестиваль молоді християнської із Румунії є як заходом для того, щоб молодь почув про християнство, про роль молоді у суспільстві. Цей фестиваль має як знак проводити любов до ближнього. Зараз присутні на цьому фестивалі 3500 людей, учасників цього фестивалю. Що головне, що присутні на цьому фестивалі три епископи: епископ Клужу, епископ Селажу і епископ Мараморошу. Цей фестиваль продовжує ідею християнства, щоб об'єднати молодь у любові до ближнього. Цей фестиваль уже протягом чотирьох днів відбувається тут у нас, у Баї-Маре. Цей фестиваль починався із молитвами у церкві, літургії, симпозіуми, різні дебати на тему релігії, а не тільки, а, як бачите, і фольклорні ансамблі. Відбувся фестиваль дружби, фестиваль румунської культури. Повім вам, же то прекрасне величне дійство почало ся з концерту, де діти і молодьож представили вязанкы красных співанок, танців, народных балад. Цей фестиваль международный, де беруть участь 3500 молоді, православні молодьож. І цей фестиваль начинав ся молитвов. І дуже добре, што русины беруть участь у цьому фестивалі. І нас віра православна об'єднує з усього світа. Сей праздник, сей з'їзд православної молодёжи разных національностей свідчить про то, што православна віра, она є над любов національностю. Саме главне віра в Бога, а національность то є разновидность кожного з нас. Всі дні проходить з'їзд православної молодёжи у Бая-Маре, яку організовала православна єпархія Мараморошська і собрала велике количество молодых людей, більше 3,5 тисяч народа, якым є од 15 до 35 году. Се собрання свідетельствує то, што православна віра, она є жива, действенна, і у православної віры є будуще. Чувства не можеш передати, треба быти, участвовати. Чувствує ся, што і самый з'їзд чувствує одно ціле, што мы всі одно є. І не важно, якої національности, якого цвіта кожі, мы ісповідуєме одного розпятого Христа. І то обєдиняє, люди знакомляться, общаються, якщо даже не дуже розуміють один одного, но сміються, улыбаються, концерты проводять, моляться. Само для мене, як для монаха, для священника, саме богослуження, яке проходить на разных языках. Начинає ся на румунському, отвічають на арабському, продовжують на греческому, на нашому церковнославянському языкови. Полякы, словакы, іорданці, палестинці, разні народы з Югославії, з Греції, румуны, молдованы, руські. Că n-am și numai noi iad. Ai și Mândria din cele alese. Наші діточки викликали множество аплодисментів, коли звучала молитва за русинів світа зо сцени. Народ мій русинський, молиме ся щиро Богу Ісусу Христу. Боже великий, за русинов світа прийми молитву святу. Боже великий, за русинов світа прийми молитву святу. Нам, русинам, жити у новій країні, де материнський наш край. Боже милостивый, сохрани нам єдность, мир і свободу нам дай. Боже милостивый, сохрани нам єдность, мир і свободу нам дай. Боже милостивый, подай милость з неба, як духовный поводир, дай усім русинам по цілому світу благословеніє і мир. Дай усім русинам по цілому світу благословеніє і мир. Mulțumim, mulțumim, să-rãmãnã a tuturor! Bravo rutenilor care vin de acolo, de dincolo de Tisa înghimpată. Як мило було чути молитву тисячі людей за мир у світі і в нашій Україні. Світ переживать за нас, і мы чувствуєме, же мы не одні і маєме надію, же скоро закончить ся тота ненависна война, котра уносить тисячі невинных людей. Приятно было видіти, же у торжественній літургії, яку возглавив митрополит Клуша і Марамороша Андрей Куц, із шести выбраных священників служити службу мав честь і наш русинськый ієромонах із Грушівського монастиря отець Венедикт. Я, стоячи там на тій величезній площі перед прекрасным кафедральным храмом Святої Тройці, думала, же треба молити ся каждый день, кажду свободну хвилю за то, абы Господь дарував нам мир і спокойствіє і направляв нашу енергію не на розрушеніє, а на созіданіє. Preasfințitul Părintele nostru. Către Fiul Tău. Încă o dată, mai tare. Vreți să vă retrageți? Vă rugăm spre ieșirea principală. Dar ei n-am auzit.